Oh, to produce on countdown, TLP. Can you feel your man the young couple of Nagel and over parts? The never sasa misa na teta nayo verse 2. So zieza uba umuntu iphethe ibheke samele bazamani. Asiphinde sime siyakamba ngoma manje. Amen. Imali ikho ukuthi was provide. Amen. Sibeka phambili. Let's tell us matani emzoma for 200. Because if you take after 140, so it's 50 rand transport. Amen. So what about it? Is what come to this is a no. I don't want money, money part. I is hallelujah. So my telling I was on the in him. Yes, how are you going to say that? I mean, Amen. It's got power in there, Tina. Yes. Amen. I saw Motoy or another color. Yes. We are people, I was feeling the same. Now, as a people say, I'm not. I'm close, it's cool. See, I will see, but we have to say. Harmonica Lagos. I'm sorry, no sort of Masama. It was near your water. I'm sorry, cows. It's time to see God. The cows are. See the Labago? Amen. I'm going to come in us. Also, for the power. The office in Abani Kamana, but live later, Perasi Kulumsi, their concert. Their concert is the world because in Nami, they do. Malibu become Lagos. A cosa so in finally, they are characters, Tanazi, lately the 100 Tanas of the one. If your name Tanasa, Zavasena. Amen. It doesn't seem so complicated. I so easy. If you want to say or simple as it is with that technology, Utandas a culture, I could make the again, Ufundis, even Doyako, who's after the Novola now. I won't smell cool now. When I won't smell, and you even don't allow.
Yabona nokukhipha iBhayibheli kuhlelo iBhayibheli usumaze wena uyibona i-change empilweni yakho. iBhayibheli ithetha kakhulu nawe. Amen. Inika directions for where we are happy. Amen. Okugqibela bazalwane, see last time somebody for Friday, sasithenga ama-tracts abayi-10 emoli nge-600 each. But siphinde sathenga babeli-record. Sithenge abanye amaklasi kule Friday sisuka kuyo. Abazidabula ngokubona. But cheaper than 410. Siyazama ukuba silandule. Sathenga ke ngoku-ilaphu lokuma-coverage. Ngoba sasileqa qondo phaa. Uba khona umzabane okwazi ukuthi cela ukuphuma kwenkonzo asithele be-ofisini aye ndingazithunya zokhamba zomaklasi ezo. Amen. Singekayi ngaphandle. Amen. Abazalwane baneziphiwo. Kufuneka beneziphiwo bazalwane. Iziphiwo zokusebenza. UDorcas yazi uba basezizulwini wakuswelo wakuzwa amashini ethunga. Bathi bakufa abazalwane balezoze simseba amakasela thuna. Baya kuPetros bafika bathi Petros izikhabe zifika. Bafika bathi jonga into azithungileyo phakathi kwethu. Ufile. Jonga into ezithunga phakathi kwethu. Petros wabiza uKristu. Bantu bavusa abafileyo. Babonke abantu endlini bamthandazela. Bavuka. Bathi ngibike lokuthatha. So much you to the body. Just tell isipho sakho. Amen. Unayo ukuthi bambikele. But sebenze umdumo wakhe nosuku lwakhe. Amen. What the Exodus namhlanje. Abakho bakhala ukufika bakhala ukuzalwa. Kamsana nje lokho sukushaya izandla ngayiroro zayo. Yaziqhole izandla kana. Exodus 33. Exodus. Ubelani kuYehova. Ingaba kusiva iwutara pipi pha egeyithini yeyadi yakho ube usezigubeni ezishushu iyawutasha loo moto incane ithi ihambe naphumana uzawuvuke koko uba uphase phaa ngaphandle athi zisipasile yakho uzawuphuma endlini ethatha usizo kufanele ukuba khona uzosipasile zakho ingeke ushushu uThixo akazuma uzawusebenza mthethe. Amen. Ube uyakwazi uyenza lokho ukusendlini yaThixo qala wena. So ningaze niqaphe ningaze that's what we John verse 7 chapter 33
23, Exodus verse 7. Verse 7. Wayithabatha uMoses intente, wayitwabululela ngaphandle kwelinquba, kude nelinquba, wathi yintente yokuhlangana. Wathi ke bonke abamfunayo uYehova baphuma baya ententeni leyo yokuhlangana engaphandle kwelinquba. Siyacela Nkosi namhlanje isebenze isiphilo sethu. Lingabi Nkosi iprogram yosuku kuthiwa ishunyayelo, kodwa ngabe kuthetha kwakho thela impilo zethu. Impendulo kwezinye izinto sijamelene nazo life zihleli elizweni lakho. And when we come here Moya Ngcwele sizothatha ukuthetha kwakho ukuze usidevelop ebomini, ususe izinto ezisixakanisileyo, ufake ukuthi izinto esishota ngazo ezasaka. Wena utata wakhathalela abantwana bakhe, xa uthetha nathi unenjongo zokusidevelop ngoba uyasithanda kakhulu. Nami kuyumva Nkosi njengomntu thetha ngokwakho ngoYesu Nkosi. Amen. Into yokuqala endifuna siyibambe apha abangcwele is that uMoses uhleli phakathi kwabantu, uhlela elalini. Amen. But wadecide ngokuthunywa ngumoya ukuthi kwakuhlala ezintenteni ke ngoko awungakhona kuzazithemba. Wathatha intente wayisusa kule ndawo nabantu, wayibeka kude nemizi, wayimisa khona, wayithiya igama, wathi yintente yokuhlangana. Wathi bonke abafuna uThixo bayasuka bezindlini zabo baye phaa ententeni yokuhlangana. Yabona uyalinga noba bengqonamisa leyo nto bayithetha. Bonke abafuna uThixo, because Moses uthi uavoid mhlawumbe nithi singamasirayeli sonke. Kanti abanye abanaxesha likaThixo ngabasirayeli nje kuba ebezele bengamasirayeli. Sisindisiwe sonke, kanti abanye nje nje otherwise abanaxesha labudlelwane noThixo, abanalixesha likaThixo. They are enjoying the benefits of abengabazalwane besindisiwe bengamasirayeli bekhutshwe eziliphude lapha, but abanalixesha likaThixo. Moses izazicacela intento yokuhlangana zendeka abantu. Bonke abafuna uThixo bazazidina bayekho. Alright, uthangelo sifa yenzeka nalo. Wathi xa uMoses aphumayo esiya ententeni leyo, besuka bema bonke abantu, walowo wema emnyango wentente yakhe, wakhangela kuMoses, wada waya kungena ententeni leyo. Wathi xa uMoses wangenayo ententeni leyo, wehla umqulu welifu, wema emnyango wentente leyo, wathetha yena noMoses. Bawubona abantu bonke umqulu welifu umi emnyango wentente leyo, besuka bema bonke abantu, baza baqubutha elowo esomnyango wentente yakhe. Verse 11. Amen. Phela abantu kanti ngitsho ke stop kulelo. Ngitsho uMoses ubeka intente phaa, naye akahlali phaa, uhlala emzini wakhe abelalini. But njengomkhozi kaThixo naye ufuna uThixo, akafuneki bantu ufuna uThixo for yena. Usuka apha endlini yakhe ahambe aye phaya ententeni yokuhlangana. Ngamanye amazwi uyaphaya enkonzweni endlini kaThixo, uye etempileni, ushiya indlu yakhe ihleli bazalwane. uMoses because ufuna uThixo
ushiya indlu yakhe noma iwebhe njani ayosho ecaweni ngokwelanguage yethu kule ndawo kuhlanganelwa kuyo ngabantwana bakaThixo. iBhayibhile kafika entendeni yokuhlangana, wahlangana naye ukuhlangana naye entendeni yokuhlangana. Ithi lehlilifu wetwele kodwa khona i-appointment uyayazi ukuba khona abantu kufuna wehluthixo wangena uMoses wahluthixo wahlala yile nto abangcwele siyifunayo bandleni. Xa sihlangene silibandla asifuni nje ukurejoyisa sijayive kwemnandi, manje sifuna ipresence kathi ubukho bukaThixo bube phakathi kwethu. That is why the mentality yecawa mayiphume, because thina sifuna ilifu libe nathi sahlangana. Njengoba unjalo uMoses and siyazikhonza naThixo wakhonza uMoses. That is why man expect miracles. Kade zaziyo kwixesha kaMoses. Kwenza eyakudala ngeyoThixo wakudala, uThixo wakudala uThixo today. Ubizwile ngithi angatshintsha. He's the same yesterday, today, tomorrow. Akaguquguquki. So wenzile izolo ndilebenzela today. Naselifini yakho usiza apha uzokuhlangana, ithi zokuhlangana nalowo wenzayo endilebenzela empilweni yakho. Uma kunicimbe uneyigxothiwe in your life, lindela ugxotha izinto zigxothakala gxothe nakweyakulayo. Ikubona imoya seyabile ekudubana nobomi bakho, lindela lowo wakhupha imoya indoda segadala isebengqondweni yabuye engqondweni yagoduka, lindela nakuwe ikhulu. Soze niwesi ixesha lam mna ndinento engizokwenza ndikawe kandisizapha zokuhlangana nalowo wahlangana noMoses. Ndifuna nawe Nkosisi uyazi yile nto sasa apha fana kohoyomnye uphakamisizana lo, uyathandaza lo, uyahlabelela lo, hlinyembezi omnye. Because kuhlangene nelifu, ilifu lifikile. Xa lifikile ilifu madoda, ikoba amadlonto aphele, ikoba amabhongo aphele, ikoba itiming yokhozi iphele. Woyindi. That is why amabandla omoyingcwele bemthuthumela ngaphandle abanye is because umoyingcwele akabantu. And umoyingcwele uya-expose. God is flying. Galethi lihla akwehlifu bantu abane silibone ngamehlo enyama. It is the presence of the Holy Spirit. Moya oyingcwele. Yo, ndivukela namhlanje namxelema how much I love you. Ndivukela namhlanje namxelema ndiyayibona imisebenzi yakhe phakathi wethu. Ndivukela namxelema siyam-appreciate ubukho bakhe, siyakuvuyela kwaye siqhwabele izandla ebandleni nasemakhayeni ethu. Bangcwele ndifuna xa nisuke emakhayeni enu nishiye izinto zenu, nishiye iprogram zenu. Abanye bathanda isport bashiye isport, abanye bathanda iprogram ezisensitive bashiye, abanye abathandi bapheke bokupheka, abanye ubuya abanye abayele breakfast. Ndifuna uyamba kodwa into ozawuhlangana nayo apha inkulu ne-breakfast, inkulu ne-lunch, inkulu ne-sport, inkulu ne-program se-TV. Ilifu kafikile. Let's bonakala kwi-kingdom of darkness. Ilifu kafikile. Lidevelop ubomi bakho wathuka abantu. The presence here. Oh, Nkosi
uThixo wami. Ibuhlungu lento uyayela anamsapha kuzawufika umuntu othile owaziwayo kungagcwala lapha kukakhona endawo. Ayikho wrong lonto, uyathandwa lo muntu noba yi-politician noba yi-musician i-artist ethile noba into akho i-wrong, kodwa kufanele size nje sithi sifuna nje sizokuhlangana nelifu attractayo i-presence kamoya wethu. Lelo bantwana bamhle abakhuthaza bebheke e-university le-class grade 12 ndibantwana bam khonzani kwezo ndawo ndikuzoba babheke emabhayi emabhulufoli emali, kodwa qalani nimamele ubingabi lifu likhona nole ndawo kuhlanga nabo, ningahlala endaweni engenalifu ngoba sifuna ilifu, asifuna i-presence zabantu, asifuna abantu bashimela kamnandi, asifuna abantu bacula kamnandi, sifuna abantu abacula bekhona oculelwayo ogama lakhe nguYehova wenkosi. Nodinguye uThixo Somandla. Moses wayibeka phansi atofuna ukuya ngayo. Bandle ndoqala bisabona bandle. Salidele into kusapha. Thixo wami, lidelani kanisiza lapha. Msukiseni uThixo kapheli lapha. Ukhona. Mnikele udumo olufanele kani lapha. Ukhona. Mquleni kapheli lapha. Ukhona. Mnikele uzuko kapheli lapha. Ukhona kumudali kapheli lapha. Ukhona. Zimali zabantu ezakha apha. Abafuna uMthixo banikela ukuba sithi nazi into yokuhlangana. Wasinceda uThixo sayiqhibu yakhe. Wayesinceda ngokuthi nathi sizawuhlangana kunye nawe. Nathi sizawudila lapho. Cima ngathi sithi noma babini noma bathanda ngowenani. Sathi ukubonga ngaye kanti ngowenani. Ngowenani. Kodwa ngowenani ngoba silele nani. Ungowenani ngoba wamkelekile njengamuntu ngesilise. Indawo yakhe lena. Sifisa ukuxanduva. Emsenteni suphoso zilekeze. He is a rich God, a loving God, a healing God. We are pleased. We are onelela babaswele. Le bandle ukholeni bakhe kuninzi okufumanekayo. Kodwa leliqala kuthiwa thina sithi khona simxhumela ngokuphela izinto ayihambi kanjalo. Khona simxhumela ngokunqula sithi akekho njengalo. Weyoyikeka, weyongena kulinganiswa. Wadala izulu nomhlaba wena, ilanga inyanga inkwenkwezi, ulwandle enhlanzi ezinkulu eziningi zidalwe kuwe, ezihubuluzayo ezibhabhayo, ngitsho namahamva ehlathini adalwe kuwe. Umkeba akekho ofana naye, akekho olingana naye. Uthanda ukukhonza ububi ngaphandle kwakho. Uyikho konke empilweni yakho. Ndawukhonza wena. Umi usuku kakwele. Uthi ngoba tshintsha impilo yakho. Ndingengiphi uma bengahlangana naye. Ngekuphi ubomi bakho. Because abantu emhlabeni there is a destroyer. Ithi Bible Satan unjengesela. Elibalixele kutshabalalisa. The reason we are going to destroy the life in inceba kaThixo ugcina. Alifika apha bandle. Ndicela lihloniphe ilifu. Nimsukise uThixo. Ningathunywa. Akhala nomntana uinvite nje ngokufikayo. Ithebeni invite kodwa ngoku sendisefree. Make lilibale kuseqhamkwami. Ndisele noma ndize kuye. Khona endisebu.
uvile uzayilibala ehlanu sihlazulile ake dilishane lendisiku uyozanginikeza ithathu bona imeko nishekhanzile bazalwane ngiyacela niyakuba khona ngesibene nimnika udumo olufanele nimnika usuku olufanele ningadlali endlini kaThixo ningadlali in the house of God ningadlali niba niqhathanina Thixo wami ikune-full-tank apha i-full-tank ozawuhamba ngayiveki because abaphambi sawudibana nezinto nezimicimbi abaphambi ngomfuno wesibili olosithathu qhubekeka udibana nezinto nibamandla ufika apha embathamandla ufika apha uyasetyenzwa ezindlebeni zakho zibulale thatha iphilisi sobe kulungento yize laya kanti unxiba amandla uzawuthi uyaqoka mthoni. My tomorrow is better than yesterday. My tomorrow is better than today. Uzawayibona ngomso ungabuhlungu kaloku nje kodwa into ongayiboni yosathana ngapha kwentaba liyaphila kunganyama for now kodwa ngapha kwentaba liyenyuka ilanga lizenza uphuma nakweyam impilo ayindawo zokhona zothi kuni yindawo yelifu yindawo yobukhobane sakuziphatha ihlonipheni loyikile ninqule bangcwele leyo into basebanda ithi ne-appointment ndingabuyana namhlanje uthi ngebandingi ngenxa yale ngebandingi ngenxa yengxakeko ngebandingi ngenxa yento ethile eqhubeka phaa nto nje ndine-appointment ne-appointment ngabuya ngawo wena sabona nge-afternoon man yeza lophathi appointment congratulations uwenze kahle uthi yabulela uthixo ukugredile yabulela uthixo uba uqede 5 years utshatile kodwa ndizazobhiyoza nawe nam appointment uMoses xa ngene emnyama but into eyothusayo ngabazalwane ithi babembona babembukele ephuma esiya umkrobe eminyango yini Thixo abazalwane bayabona ifanele phaa abantu experience abazalwane babalisi into abayibonayo abayibalisi benziyo God ithi babukele babone lelifu bayabiyenzekayo baphansi kwengubo bayibukele ku-YouTube Facebook they got a Facebook and their picture they got a Facebook amboni isifihla kodwa khona uko awulapho likhona eyokugqibela into engathina kodwa ndiyayithanda le pati yokuqokabenza ithi baqonde ezindlini zabo akaphinde ifile ngefacebook besena Esther awubona abantu bonke umqulu welifu umi emnyango wentente leyo besuka bema bonke abantu baza baqubutha elobo esemnyango
wentente yakhe. All right, man. Funda le verse ngene verse 9. Khona nayo lishiye. Verse 9. Kwathi xa uMoses wangenayo ententeni leyo, wehla umqulu welifu, wema emnyango wentente leyo. Wathetha yena uMoses. Verse 10. Bawubona abantu bonke wathetha yena nobani? Ayikho wathetha Moses. Wathetha yena noMoses. Wathetha yena noMoses. Likhani lechana. Kitasiqhawe lapha. Asifuni kasazi ukuhlola umgaqo waqhawa. Size kujikate God. Presence yakhe. Asicele indaba zethu. Asingalise xa siqolisile. Asilungise xa silungisiwe. Asiqinise xa siqinisiwe. Bazalwane nangu owethu Thixo uyathetha nathi. Yiza apha usithi Thixo ndifuna uthethe ngempilo yam. Kuruthethe ngobomi bam, ndazisa izinto endingazaziyo. Yilena kuthiwa ngendiphelele kodwa bendikholwa. Ntoni bangamakholwe kuthethiwe. Kodwa i-tomorrow afana namhlanje. Yamanga umoya uthetha nawe. Yamanga uThixo uthetha nawe. He gives you hope. Ukunika ithemba uba uzokuhlala kuhle. Dirisi nabantu benikezele ebomini ongazilahlele kulona baseyitshwaleni. It's not because uthanda utshwala, but ufuna ulibala ngeemeko ezimongameleyo because akukho themba lokuya kufundula kuzo. Ndithetha komnye umntu ukudibene nomnye naye umuntu we-drugs. Izinto besebenzisa i-drugs but ngoku imeko seyimekuza. Uthi sizathu loba sibese ukuthi ngifuna ukulibala. There's a lot going on. Manuele ikhona injection entona. Ilizwi likathi. Uthi thetha nathi. Uthi kuthana nemeko hopeless kuvuka ithemba ngaphakathi. Akaxokise thetha nje one day sizoguquka izinto. We need the word of God. Ebomini asawuphila manje engathethi nathi uThixo. There is too much ayithethayo uSathane. And yonke le nhloko uSathane ayithethayo isenza singabunathemba. We need that positive voice. Evela kuThixo. Yabona uThixo lokuyangcolisa, ungcolisa kwakhe kulungiselwa kwawena. Hamba bohlamba izandla, bohlamba uhleli nje uthonge izandla ezimdaka endlini yami, bohlamba izandla egazini likaYesu. Izibazo zokucela ukunika sampili, ayikwazi ukukhongozisa zimdaka. My Lord, now we get to the people out. I got to have an hour in the land. We need this. Can we see that day? Since you would not attend that. If you can try out a better man, oh, not shy of fire, no candidates of shy, oh, not has any level of no candidates of me. This is not a word of God for that. Living through the boy will fruit in man. He is a laughing God, my way. That's always the God of the process. Yes, we have to tell us. But we must tell him. That we can say thank you to God. No! It's a good
ayotshela ayobetha abantu. Nange nishumayela belisisweleke kuyo okanye bize kulibizwe kuyo. Ningasebenzisi ukuthi kubetha boni. Ayobetha abantu lena into yokuthanda abantu. This book is about love. Time. This is about love. Time. Oh, Jesus. We need that voice. Oh, Manuel. We need that voice. See, uthini Nkosi. Wesisimo uthini. Isimo before sitshintshe sityalelwa izwi qala. Kuyathethwa phezu kwaso. And this reality is so powerful. Ngiyathanda uPetros. Yo! uPetros ubona uYesu iripoti yalethwa ngamazulu waphakathi emsebusuku. uYesu wabona eze uYesu hamba phezu kwamanzi ngiyalazi la. Zoyike zebhoti kuba ncima hayisithunze. Yi-ghost. Athi Yesu musaba koyika ndini. And Pedro, I don't believe it. I know how to test you one way. If I'm testing Yesu. Uba nguwe manyani Yesu. Ichothe zawo phezu kwamanzi, nami ngihamba phezu kwamanzi. Because akekho umuntu ohamba phezu kwamanzi. I know, and I think this will never fail. Uba ayinguwe ngizamkhangelela ngishone. But uba nguwe izithi Nkosi ndihlangule. Sebazi. Uthi ngiyabila kumbi phethayikondo. Kodwa wena senkwabunguye bomsolo. Senkwabunguye bunguye wena. Akubuye usolo. Uba umsolo ngetsho lekoqala. Ngoba ngevele ngiyabila leyo bunguye bunguye. Oh my God. Abanye benu apha bakayidisenze inafu ukuthi kasiphulukunguye empilweni ngengekho wendawo kuyo ngoku including myself. Olabo sekulambile. From the age of 16 leminyaka ngihamba naye from grade 8. Let distance. In high school. Napegetesha. I like you so much. I join this. Mama ndiyazika noko. As a result now, noba ungathiwa kwehlisa 2 years week njengokuba sesisho sizomcela yiyo engiyifuneyo. Ndingathi you are out of your mind, angel. Because I can't come and clearly say this morning. You are really born. That is very enough. You are born Lord. But we see this of every experience. A much of football like experience. And of the we born up a boy. Open them anyway. Open them soon anyway. But I don't stop. You don't tell us to let our God. That's why I'm not taking the 2 pieces. We're going to show you on the path of God. If I get a pen to play, we are going to you want to have a man pastor. Tell the Jesus, you can go past. Tell the overall celebrity. Oh, my God. You tell you all your English. So they give you. I'm going to go away and let her peace. But I'm telling you, I call you. No matter my face, I can't believe. Ili fulo na kadhalika
ukhona vesa engqondweni ungakrema wamemorize amavesi athe kunothixo lona ukwazile incwadi yebhayibhile athe kunothixo yawuthibana nomntwana grade 8 uthibana nomntwana azange waye esikolweni athethe into ngothuke athi vutha abantu kuhambe ithi ibhayibhile amadoda amakhulu avo Petros ethetha nokwenza amanga abaqondwa bengenamfundo nje banangizwe angafundanga eza batazele ngamandla kamoya bakamalifu idimoni-ke zifuna ukufaka abelishulu khona 2 zifuna ukuthetha xa usiza kule nkonzo izusithetha manje usavuka ekuseni uthi kanene ngendlini ngathi kuzokuthetha kuzowuthini kungamhlanje thina I cannot wait intetho yakhe iyakhuthaza intetho yakhe inika amandla intetho yakhe iyakuvusa ngenyawo uzoqhubekile intetho yakhe ibese kwaphelile ngawe intetho yakhe ikwenza ufonda kusaya ngoba yakho abanye ngesho bahlala emakhaya kodwa behlele emakhaya lithi baquluke qhubeka ngalo ndawo namhlanje manje mangaphelela ukuthi umahluko phakathi kwethu thina sizawuqhubude ezindlini zethu likhona ilifu lingekho phaya sizilanda sigqiba singanishiya sihamba nalo ilifu ungene nokungena ephozini kodwa ephozini yakho kukho ilifu nokubona lontawuli kodwa loo lontawuli ufana nabanye lonta neflete ifana ife kukho ilifu. Oh my God, Chikawani abanye bahlala content rooms izindlela ezifana ze-aluminium ezinhle wena uhlala wendloni kagadanga kodwa uhleli nelifu namadimoni ekhangile obuya akangena kwi-aluminium door kodwa yike ungena kude entoyeni yakho imimoya ekhohlakele engcolile ingangena kulo mzi unekhawusi ezitofotofo kodwa uyike ungena endlini yakho kwisitulo seplanga ngokwendlini yakho wedwa ilifuni khona indlu yokubuda ukema indlu naseyijika intetho kuhlangana kodwa uhlangani bandla nje kuhlangana isebele kunye nelifu. Ngiyacela bazalwane sakumqawo Thixo manje into yasandela nokuthi utho emakhaya bangcwele nokuthi utho emakhaya makayikuko emakhaya uThixo makazukise ezindlini zenu thana ngoba wena ukholwa zinike ithuba noba sivalele uliqhude ngoba sebheke etawuni usheke ayaxesha lento shekuqhude nidibane by-6 lona nalo nidibane nelifu uqhude isibhayibheli kusalungile mhlanga kwindawo enihlala kuzo manani nihlangana liredilifu sakumlinde umfundisi akho kumfundisi lento akamkelanga mfundisi bangcwele namkele yena noba umfundisi angekho yena ukhona lowo wabethelelwayo lophawu wabuya wafa wavuka ngosuku lwesithathu ipresence yakho moya engcwele hlanganani bazalwane ikhona inkuzo hlanganani ngithanda le bayenzayo qha
andiyabathemba ngayikhaya kodwa ndiyithanda lo mabaqunde andiyakhanda kwi-effect yelifu iphemphetheka kangakanani namnawethu kodwa ke ndingandifani nabo nabo baxhomeke kwilifu eli-physical thina sixhomeke kumoya oyingcwele who is ever present. Makama siyami ngongcwele ongcwele TV when there's entertainer ngale TV when there's entertainer ngale phone ngongcwele siyami ngongcwele akafana TV na phone yakho uze nguwe. Why don't you spend time with him? Can you just close the door ukuthi Nkosi moya engcwele ngiyakubona baba nihlangula nawe nazi impilo zami uwedwe baba uthatha ngiyafona into zokenzele zona ndihambile le distance nganyathela lapha but if you great can look as a call akutshola lwakho wasibetshole ndibekeze ukhola moyintwele because ebekuphetho sebanjwe nguyesu because uthe Nkosi ndisindise yamlinqaba inkosi nosoza kuyekela ukhala kuye ebebembambile wamkhalimela ngongakhola uwedwa endlini babili matha ninotho Nkosi nibelekele inqaba umoya athethe nani aninike into abanithandazele nimamane ngezandla endlini nithandazele nithandazele lento sithandaza ovaya sakubuthelela nje abantu ingakubuthelela abantu endaba nengakizeni manje sithibana nezinto sizikhokhu izinto ebomini sinabantu we're not in heaven nebhayibheli akasihlele ehlabathini nabanye manje yomelelana wesihlala but sometimes amobuthe kuba ngelithi ndizekontrol basana ndinale mabanze kuwe ngicela ke siye kuthixo engqondo yakho abe sesithi naye ngiyavula uzini nami ngicela ukuthandazisa ngayo keniye kuthixo ayibafuna abazali baxhomeke kwisandla samfundi nabaxhomeke ngelifini alikhona lifu madoda ininzi kwelokayo niyokela nje ngosithanda nibabanze nimoya ingcwele kakhulu sizalise senzise le kufuna sisebenzise what do you want from us ufuna senzeni wethu zikhona xaki but nizibeke iqale nithandaze ukuzaliswa njengamandla kamoya engcwele ngoba nezingxaki ziqhubekile kunamandla kamoya engcwele ngoba amandla kamoya engcwele ukuze lilifu intsha elokumuntu lensindiso intsha ndiyazi andikodwa ndiyayifuna ndikotela kubona noma uyaneza ndisendaweni moya engcwele ngicela undithwala yebazalwane ithi le ndawo wathetha uthixo noMoses ongathi umuntu ethele nomhlobo wakhe sometimes you just switch off the TV ungakuqhuma abantu nokuhlele ekhashini nokuhlele ezitafeni phansi nokunabe nje ungasithoba ukuthi okokuqala andiyazi lolunye but ngeyakho ngiyayifuna ngicela ngilede ndingaze ndijike ngoba ufana namehlo uyangibona moya engcwele ngoku mna ngiziqiniso ngakhoza ndiphilele ngomi but before ngomama udiswayeke I want you and I want you to understand ngoku ngizabula and he's there that tiny room moya engcwele he's there na flat moya engcwele he's there na pose moya engcwele he's there na bedroom moya engcwele ukele picture ngomntwana thayi umntwana phansi uyangqokola nje ngoba into nomhlobo wakhe umhlobo wakhe this time is the Holy Spirit. My life is a mess for you. Get lead up actually. No. We want a relationship no more anyway.
i-relationship, ubudlelwane, a friend. A father. Tata bazalwane. Beke phambili iqini phambi kotata. Yeah. Ukuthi inhlobo yakho uthethe umoya ingcwele namhlanje. I need you. Oh, I need you. I need you. Oh, I need you. Oh, yeah. Sweet love, love, I come to you. I need you.
izandla zethu ukusesabisa ngawamamandla ukusesabisa moyeni amandla okuqhubekeka amandla obheka phambili nawe Holy Spirit. We love you. Sifuna wena impilo zethu bomi bethu kufuna wena. Because we love you so much. Saziphakamisile izandla zami. Cela uthandaze lo mthandazo emveni kwami. Thi Moya Engcwele, ndiyazithoba phambi kwakho. Ndicela uxolo ngayo yonke into endiyenzileyo nendingayenzanga ekubekume bandiyenzile ethe yakukhathaza ebomini bam. Ndihlambe ngegazi likaYesu. Ndixolele zonke izono zam endizenzileyo phambi kwakho. Namhlanje ndenza isigqibo sokuhamba nawe, ndihlale nawe, ndikukhathalele ngoba wena ndikhathalele. Ndizinike ixesha lokuhlala nawe, ndincokole nawe ngoba wena ndikhathalele. Ngegama likaYesu phinda kundizalise ngamandla akho, phinda undizalise ngamandla akho, phinda undizalise ngamandla akho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Enkosi Holy Spirit, enkosi Moya, enkosi kakhulu, enkosi Moya Engcwele ngokwenzayo kwelibandla, ngokwenzayo efemelini zethu, ngokwenzayo ezimpilweni zethu, kwi-individuals, ngokwenzayo Nkosi kula madoda, kwabamama, kolulutsha, kwezi-teenagers, kwezintsana. Ubhangisa icebo lobumnyama, uzalisekisela kwicebo. Nazi izitya zakho, nazi ii-tools zakho Moya Engcwele, nazi izixhobo zakho, ziyavuma zilizisebenzisi, ziyavuma zizinikela kuwe. I release a blessing phezu kwabo. Ntsikelelo wayithembisa u-Abraham, nathi njengembewu ka-Abraham, we receive the blessing egameni lenkosi uYesu Kristu. You are blessed coming in, you are blessed going out. Usikeleleke uvuka, usikeleleke ulala, usikeleleke uphuma kwakho, usikeleleke ungena kwakho. Yonke into ebizwa ngegama lakho isikelelekile. Yonke imigudu nemizamo yakho uYehova uThixo uyisikelele. Uzuku udumo imbeko namandla nobukhosi, uloyiso nobundini nobungakamsha konke sikubuyisela kuYehova uThixo bethu. Sisithi akukho umbi ngaphandle kwakho, uthembekile unamandla ulungile uyingcwele. Ngoku kude kuse ephakade nasephakadeni. Zeruthi nofefe nothando kaThixo, novela ngoMoya Engcwele nalo igazi lemvana soqume isifihle konke okwale veki. Yithi uyinkosi uYesu Kristu. Amen. Moya Engcwele simqobele izandla once more. Abantu nokwenzilizwe emakhayeni, engingqini, ebumelwaneni, ekuhlaleni konke. God bless you. Amen.